Ndikola nga ndi kutya nti bw'oba ozira maanyi, kozesa ebigambo bitono. Ono ali kufeesa yalalanga olusozi nga talusobole. Yalina mulabalino oyo ali mu bugigi yagwa mu ndaitemba yatama ku lugendo nga takindi ikiriza okuva ku siwe atole mugalaka okumanga eyo eyomubantu. Oli kubona mbeera ya makina wano ku kyalo Magoola mu igombolola ly'e Malungu mu disitulikiti y'e Mayuge, nga memba wa parliament owa Bunya South Idi Isabirye awangwire omusango gwe baali nga bamuwaghabira, of course mu court of appeal, nga mwine yavugana naye Robert Ntende yali amulemaireku. Oyekaidukira bulungi nti Robert Ntende nga naye yali memba wa parliament omulundi ogwo, Idi Isabirye yamuwangula akalulu aka memba wa parliament aka Bunya South, wabula Ntende Robert tiyamatira n'ebyava mu kulonda, yalamukira mu kooti y'eidinda yakoba ati Idi Isabirye yenigira mu mivuyo omu alina okugulira abalonzi. Kooti ey'eidinda Jinja High Court yasala omusango yakale kituufu Idi Isabirye wenigira mu mivuyo era wenigira mu kugulira abalonzi, yalangirira ati yamusazaamu okuba memba wa parliament owa Bunya South. Wabula Idi Isabirye tiyakoma ghano, yakoba nti omulamuzi omusango tiyagusala bulungi, temwali nsa, yeyongerayo mu court of appeal oba kooti edulirwamu. Era mwidde bulungi wabisawo kwa kabanga nga abantu balindirira, era nga oluugi lwa Robert Ntende lubaire n'eisuubi nene nti era kooti yaidulirwamu oba court of appeal eri kujja kwongera okugumya nti Idi Isabirye yenigira mu mivuyo mu kumulonda obwa memba wa parliament obwa Bunya South. Wabula kooti edulirwamu olunaku lwa leero eviireyo yakoba nti ensala ey'omulamuzi ow'eidinda yalimuku ensobi, yakati no akalulu ka Idi Isabirye kaali nti bamulonda bulungi nga muzira mivuyo gyona gyona. Era olunaku lwa leero court of appeal eviireyo yalangira nti Idi Isabirye yalondebwa mu butuufu, tewaali mancholo gonagona, era yakakasa nti ni memba wa parliament owa Bunya South. So ng'omuntu yalina awangwira akalulu olunaku olwaleero, Idi Isabirye abawagizi bye bamulinze nga bali kwenda okumulaga oba oli awo obuwagizi, era nga kadodi oba okusasadya kuviira irala mu bitundu ebyemusita Mayuge wetandiikira abantu babaire bangi n'abawagizi be nga bamulinze mu bitundu ebyemusita, era mu ngira wonawona awo bali kwida nga bakuba enduulu bambi nga bamulaga obuwagizi. Baidye paka mu bitundu ebyemayuge nga bamulaga obuwagizi. Tuviire Mayuge twaida paka Bugade nga bali kumulaga obuwagizi nti ni memba wa parliament mwene mwene omutuufu owaibwe. Tuviire awo e Bugade twaida paka ghano aghali amaka ge ku kyalo eky'e Magola mu igombolola ly'e Malungu disitulikiti y'e Mayuge, era nga ekibaire ghano muli kukibona nekyo abantu bali kusasadya bali kukina n'embeera eri wano. Idi Isabirye kooti eyongera omugumya yakatekera kwewaliikirira abantu ba Bunya South bakulonda ojja obateekeze, era tyama mu palamenti ntende tebayo kintu kyona kikusumbuwa niye memba wa palamenti omutuufu. So abawagizi ba Robert Ntende eisuubi lyaibwe oba oli awo ery'okutwala Idi Isabirye mu palamenti nga bakozesa kooti bigwire butaka, era nga okuva olunaku lwaleero kooti erangire ati terikwira mu kulonda mu Bunya South, terikwira mu kulonda. Bangi babeere nga batandika okufwefweta akalulu, era tubaire tutambulira mu disitulikiti y'e Mayuge naddala mu Bunya South, abantu ab'endawulo babeere nga bajja kunimbe bakobera abantu aba Bunya South ati tuliwo, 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 tuli kulinda kiri kuva Kampala, tuliwo, tuliwo, tuliwo. So ebyatuliwo tuliwo tuliwo biri nga bikomye. Kooti wevire nekakasa nti Idi Isabirye. Ni member wa parliament, era kooti yakakasa nti teri kwira mu kulonda ebunya South. So n'embeera eriwo, nga bwe muli kubona, tuli bagubugubu n'enguudo dha Mayuge. Mayuge erina obuzibu nti engira nfuufu, enfuufu ningi ino, kolansi mutono. Kolansi yenkaali emayuge n'oluguudo oluva emusita paka Majanji, gavumenti luyakola luyakuba tamaka. Oyo ni kolansi yenkaali tulinaye. Wabula ekibuga ekye Mayuge, embeera naddala ey'ebyenguudo mbi. Enguudo edisinga dha malamu, ate ebisira mwidde bulungi bya nfufu, so kyova obona nga enfufu ningi. Era kano akafufu tyenze katoolaku nenze mbalage bambi embeera yetubitamu nga tunoonya ebintu bino. Tuli eno wala Malongo, wala ino, wabula embeera ya nfufu nga bwe muli kuba tuna tugubye. Nkobye nti no kanje tijja kusoka kunaaba. It's the nature of my job. These are the occupational hazards, n'ebizibu ebyo mu mirimu gyaife nti we count all these enfuufu biki biki. So n'embeera eri eno, wabula nga ekiriwo nti kusasadya, kujaguza, kukina maseddere. Abawagizi ba Idi Sabye babeere nga kino bakirindirire, bamaze ebbanga nga balindirira kooti, era ng'olunaku olwaleero kooti esazeewo nti mujje mu maiso n'okujaguza. Mukumbire. Ekintu yakita munkola So buti kiri eri Idi Isabirye okutandika saawa eno pulaani dhe oba pulogulaamu ze edh'okubona nga akwera abantu aba Bunya South, kuba abaire yegemya ng'akoba abantu ati nkaalina emisango mu kooti, nkaalina emisango mu kooti. So okutandika n'olunaku olwaleero tosuubira nti ali kujja kwegemya kooti emukobye ezira kwira mu kulonda, era kiriye okuvaayo n'enteekateeka dhe adande eri abantu aba Bunya South batandike okumuganulwamu. Ku mulundi gwo teri kwegemya, era tumusuubiza nti ali kujja akolera abantu ebyaba bye yabasuubizanga, nti ali kujja kubateekeza mu paalamenti. Ali kuja kulobinga sente edh'okwidhaabiriza amagira. Ajja kulobinga sente abone nga abantu ababunya South bafuna amaadhi amalungi, kuba Bunya South ni bimu ku bitundu ebikaalimu eibula ery'amaadhi. Wotambula mu bitundu eby'endhawulo naddala mu igombolola ly'e Kiterera n'e Malongo, obona irala nga abataka bakalina ekizibu eky'amaadhi era nga abasinga bakakozesa amaadhi ga butunkululu. Obona irala nga abataka amaadhi gebakozesa, bakozesa amaadhi ga biina, amaadhi ga mu nkonko. So Bunya South ekaalina ekizibu eky'amaadhi naddala mu igombolola ery'e Malongo n'e Kityera. So tusuubira nti Idris Abirye ali kujja kusinzira mu palamenti alobinge sente bambi ayambeku abantu bano. Waire ekitundu kino kiri kumpi n'olubalama lwa Lake Victoria, ekizibu eky'amaadhi kikaaliwo. Gavumenti yalangira enteeka nti mu kaweefube ow'okubona nga abantu bano bafuna amaadhi amayondo, yakoba nti ejja kuvaayo n'entegeka okuboneka nga basika amaadhi amayondo okuva mu Lake Victoria, piped water from Lake Victoria, bagatuusa eruuyi eno. Aye bino oba oli awo tumaze eibanga eriwala ku myaka nga 7 n'okusoba nga kino kikali kuteba mu nteeka. Gavumenti tukali kubona nga etaawo amaadhi ag'emidumo naddala okuva ku Lake Victoria ebwonda ng'egaleeta ebugadde, Ekityera n'ebitundu ebyetoolere. So embeera neeyo, eibula ery'amaadhi kikali kizibu ekyeno naddala mu igombolola Ekiteera, Malongo, Busakira. Era tulowooza nti memba wa palamenti ng'ebamaze okumukakasa nti aidha kuvaayo akolera abantu. Abantu eno bali kukina ino, ti kuba nti balwire okukina, wabula bali n'ebizibu bingi ino ebasuubira nti memba wa palamenti oluvannyuma lw'okumukakasa aidha kuvaayo abayambeku. Ndi Yazidi olusigiro waife obusadde mu bikada bakali kusubscribinga, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Abe Mayuge leero ndi waimwe, bantu bangi baye bakuba ati tube tututuka ku Mayuge. Mayuge tubaayo era olunaku lwaleero ndi eno. Bali kusasadia Idris Abirye, member wa parliament yedera okade ya NRM. Kyova oli kubona abantu bayambaire emidoozi naddala gya yero, bayambaire emidoozi gya yero egya NRM. Omugenyi omukulu Idris Abirye, honorable members of parliament, basebo ni banyabo, mwebale kutwenda, mwebale ino kwenda Idris Abirye, mwebale era ebintu byomukola tubiwulira, mwebale ino tujagemera wala nimwe, basebo ni banyabo, abagenyi abavwire ku luya lwa Bunya South constituency, abavwire ku luya lwa Busoga, ati Idi muntu wa Busoga yona yona, ni chairman atwala aba parliament aba Busoga bona bona. Mwebale kwida, mwebale n'obalala, mwebale kumpondeza mulimo, mwebale kwewuunya mwenda okukyusa eddoboozi anti ninze omuzindaalo gwa Idi mu igombolola lino. Tukolaganya walala n'abeebuna, era ngenda okubeebaza nti mwebale kusabira Honorable Idi. Honorable Idi ono alina omutima omulungi, ayendeza, kyova obona nze ndi wano, nze nakyandibaire wano. Ife tuli bayaka Honorable Idi ni basiniya, aye agezaako okuba nti ayongera okutugema n'okutulera. Imwe ababunya South muli bantu ba muwendo, imwe mukubire mu ngalo. Obukulembeze batyo bwe babuzimba nga bantu beene nabategeka omuntu abakulembera, era aidi embeera zaimwe era ekyo kimuli. Nzira ino okobera ababunya East nti ababunya South babasukuluma kubanga bazimba obukulembeze bwaibwe. Obuwanguzi bwemulaze n'obwagazi bwemulaze Honorable okuva mu nseere eriyo betuviireko e Kampala, Honorable nze tukibonangako bananze mbegomba abalonzi ababunya South muli very committed world leaders. Nti abalonzi eno basinga kwabeewenz'endawo abayenda Mu bulimba bwabaire Kaidi nga yalimba mu kooti eidinda, era nga mu kooti ogwa Kaidi ng'alitwalayo bulimba, era asitwire abantu kulole abakutwale e Kampala, aye nga Idi ng'ali kubatwala mu bulimba. Basaadha baitu ni bakazi baitu kwakati bavunaanibwa kuba abalonzi bange. Nalowooza oba mbale sente eno kubatwale sawo, naye nambaleete kuba nga akamotoka kange tibasube. Aye mwene yena ajja anoonye ku sente n'anasasula, ate ndigenda ku bwangu kubanzira sente kukola. Sente dhange kulule yakomaze okuntulanga bange omusasula ali munda muno Thank you.